Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stud, di lkunt nfeɛ yesbukki lɛebd d apilut. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Idrimen, c'est un guet-apens, ur yezmir ad d-irwi, wic kun sa yessenser. C'est pas normal. Muqel cwiya n ttwayu, allez, efface tout. Allez, efface tout. Y'en a marre! Y'en a marre! Oh! راك تسمع فيا ولا لا لا؟ Ay, y'en a marre! Eh, pouvoir a tasa! Pouvoir a tasa, mačči pouvoir assassin. Parce que kul ad d-nini pouvoir assassin, yezmer daɣen ad ɣ-rren lḥebs. Voilà. Pouvoir a tasa! Pouvoir amasa! C'est-à-dire, amasa-agi ad neṭṭef le pouvoir, eh. Y'en a marre, eh, voilà, y'en a marre. Tesliḍ-iyi-d? Oh! Allô? Allô? Ur k-nniɣ ara hder-d, ẓriɣ belli ur theddreḍ ara. Nniɣ-ak sel-iyi-d kan. Ur d-tesliḍ ara, ha? Ah ouais. I wigad ukessar ur sen-tesliḍ ara daɣen. Tesɛiḍ umi ur tesliḍ, ha? Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Tesɛiḍ umi syan, tesɛiḍ umi sellen. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. I kemmini? Ah, semmeɛ ṣṣut-ik kif kif. Même tagi teqqar semmeɛ ṣṣut-ik. C'est-à-dire, nella kan bac ad nessaway, ha? Ayen akka kan nessaway acḥal-agi ur d as-d-tesli ara. Semmeɛ ṣṣut-ik tagi, y a un détail. Ad k-teqqar semmeɛ ṣṣut-ik le 4 mai. Tusma acḥal-agi sseglafeɣ nekkini, 364 jours ara sseglafeɣ, ur d-tesli ara, tura k-teqqar le 4 mai-agi, semmeɛ ṣṣut-ik. Atan ihi, le 4 mai-agi, ma ur ken-rriɣ ara s répondeur, amek akka i terram kunwi s répondeur, 364 jours-agi iɛeddan? Consultit la messagerie-nwen, ad twalim acḥal les messages i wen-d-neǧǧa. Tebra le 4 mai-agi ad texsi aportable-inu, ar siwa répondeur ad d-tafem, yernu ǧǧiɣ-awen-d yiwen message. Ack-it. Semmeɛ ṣṣut-ik. Voilà. Isem-is tagi, Algérie pour tous. Jusque-là, tout va bien. Yenna-yak liste indépendante. Ah oui, ça fait on est indépendant finalement. Isem-is akka, Cafiɛa Montalachita. Je vous jure, d isem-is n ṣṣeḥ. Muqlet mliḥ. Cafiɛa Mont à la Chita. C'est-à-dire, tagi, elle a annoncé la couleur directe. Yukan da voter nekkini, je vous jure, fell-as ara voter. T'as annoncé de la couleur, tagi direct à Chita. Yernu mačči d ccita-nni taqdimt, ṣubbalin acu. Non. Tagi han tewwi-d l'aspirateur, ka tettwalim. C'est-à-dire, d Cafiɛa monte à l'aspirateur. Axi, bla ddaqa ccufaqi. Et voilà, d acu i d-yeggran deg uxerfi, d iɣes i yeǧǧa uksum, neɣ d iɣes i teǧǧa tassemt. Ur ẓriɣ ma teɛqilem-t-id wagi, d Karim Benzema, à l'époque asmi d-iruḥ bac ad yelɛeb ar Lezzayer, mais le budget yella, Rawrawa yewwi kullec, iproposen-as-d iɣes. Voilà, ini-as je préfère aytmaten afermaj, waya iɣes-agi n uksum meḥsub, iruḥ-d ar Fransa, mbeɛd teẓram akk d acu i yuɣay. Voilà, wagi d winat, Mustafa Ben Belɛid, fell-as yeɛfu Rebbi, d agrawliw ameqqran, izenz akk d acu i yesɛa bac akken ad iɛawen tagrawla. Ma d ddrawat-agi tettwalim d Ḥmed Ur Neḥya, ha? Izenz tagrawla. Yerna Lezzayer, yerna sdaq n yemma-s akken qqaren, bac akken i yuɣ-ten-id akk d les bus. Akken s-yenna winat fell-as yeɛfu Rebbi, a tamɣart si lxaf zimim, iwexxed-ikem mmi-m. Yefka tiyita i uɛdawen. Voilà, akka tettwalim dagi, di tmurt n Japun, wagi d lewzir, waqila apparemment lewzir n trisiti, neɣ ministre de l'énergie, truḥ-asen trisiti pendant 20 minutes, akka tettwalim lewzir-agi, neɣ le ministre-agi, meḥsub yunaz i ccɛeb-ines, yeqqim akkagi 20 dqayeq, bac ad iḍyeb ssmaḥ. Ma d nekkni wigad-agi i ɣ-iḥekmen, 60 sna-agi i ɣ-safgen aqermud, mazal ibedd iqedden-nsen, mazal-iten ttaɛfasen fell-aneɣ. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Amek ur k-ttafeg ara uqermud? Amek ur k-ttafeg ara uqermud? Et voilà, Ttihad Lmeɣrib Lɛarabi. C'est possible, peut-être, puisque nnan-t-id. Acu yeswehmen dagi? Nnan-ak ccabab, c'est-à-dire ilmeẓyen. Wa lfiɛl lmadani, meḥsub mouvement associatif, neɣ je ne sais pas, tidukliwin tidelsanin, fi ttaḥawul pour un changement, c'est-à-dire ubeddi di tugdut, changement démocratique. Acu yeswehmen dagi? Yezmer ḥal tella tugdut, yezmer ḥal yella Lmeɣrib Lɛarabi, yezmer ḥal yella lmadaniyin, mais anda yella ccabab di l'affiche-agi? Akka tettwayem, ha? 99 sna, 150 sna, je sais pas acḥal, la moyenne d'âge dagi, 100 sna. Ha? Avec tous mes respects, neqqaren i yemɣaren, Lili, ad fell-as yeɛfu Rebbi, sɛiɣ 103 sna, 103 ans, d ameddakel-iw. Nxeddem les vidéos akken sur YouTube. Axi, axi, tamurt n taqacuft. Voilà. Cebbaɣ tamurt-agi ar teɣyult-agi. Akka tettwayem tabugust am tagi, meẓẓiyet, tḥemmel-itt akk taddart. Ha? Aṭas n yiɣyal i yecnan fell-as, donc i yettjuhen fell-as. Ha? Nettat truḥ textar amɣar-agi. Saḥa ya Rebbi, tura sfehmet-iyi-d ma d tidderwect neɣ d acu-t wagi. Ah oui, même tamɣart-agi, ur teqbi ara amɣar-nni, i teqbi teɣyult-nni. Ah oui, d'accord, qqaren-ak tayri taderɣalt, c'est vrai, llan iḥeckuyen, mais zik meqqar, xeddmen iḥeckuyen d les cadenas puzay, c'est-à-dire tsarut, tzemreḍ ad d-tefsiḍ. Mais tura, xedmen iḥeckuyen, les cadenas digital, c'est-à-dire win ara k-t-ixedmen, Allah yesṭerna akken qqaren, siwa netta, siwa aḍad-is kan i izemren ad t-id-ifsi. Ma yemmut winna, yemmut zzher-ik, ay aḥbib, xdem neɣ qqim. Ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ wid i d-isellen. D ayagi i d-tesnulfam. Iḥeckuyen digital. Beb, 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 beb. Et voilà, akka tettwayem dagi, yeɛni, ukessar-agi d ccab, juste nnig-s d imir akked uǧadarmi, nnig-s, yeɛni, amcic-in akka tettwayem meḥsub d lwali, et cetera. Ma d uksawen ayaziḍ-inna, ay yecku pour rien. Yeẓra acu yeẓra ara weɣyul-agi, meḥsub d ayen s-qqareɣ, pardon, smeḥt-iyi, acu yeẓra ara ccɛeb-agi, yukan ad iwet ciṭṭaḥ ṭṭuqra, mbeɛd aqjun-agi ad yeddéséquilibré, obligé ad ikerrec amcic-nni, amcic-nni daɣen ad yeddéquilibré, obligé ad ixbec ayaziḍ-inna, ayaziḍ ad tzemreḍ ad t-id-tezzuḍ di yennayer facilement. Yumeɛna ccɛeb iḥemmel ad iɛebbi acu tebɣiḍ. Akka d ccɛeb. Wagi qqaren-ak deux sortes de café. Le café algérien, plutôt italien. Wagi, par exemple, di Champs-Élysées, tesɛa qahwa, c'est 1 euro 20. L'équivalent n 20,000. Wagi qqaren-as le café algérien, imi iḥufus. Ha? Asmi ruḥeɣ ɣer tmurt yumayen iɛeddan, sawaleɣ-as i yiwen, as ruḥ-d à l'aéroport, ay t-récupérer. Yenna-k soit 300,000 fi la course, neɣ ad txilṣeḍ iqhawi. Nniɣ-as a weldi xilṣeɣ iqhawi, yeɛbeɣ ttḥerceɣ. Ruḥen-d di tlata yid-sen, swan iqhawi. Les pare-chocs akken s-inna winna, ẓer acḥal i d-sqamen aya? 600,000. Bah oui. D nekk i ixellṣen, imi iḥufus-nni i yefka win akken i yeṭṭfen abistru di l'aéroport Houari Boumediene. Bac i k-id-iṣaḥ ubistru di Houari Boumediene, iqqas tefkiḍ imi iḥufus. Ibeɛd nekkini i t-ixellṣen. Aḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Voilà, aniwa ara tetteddu tmurt-agi? De toute façon, ur tezmir ara ad tdewwer à droite, ur tezmir ara ad tdewwer à gauche, tezmer kan ad truḥ tout droit, akken s-inna winna, tout droit dans le mur. Ouais. Dans le mur, akka tettwayem, aytmaten, d distributeur. Nekk ma yekfun idrimen dagi, zeɛma ur ttruḥeɣ. Teqqar-as ad ruḥeɣ ad grattiɣ lḥiḍ. Xeddmeɣ idrimen. Mais wagi tettwayem, c'est un distributeur le plus sécurisé au monde. C'est-à-dire, di tmurt n Fransa, par exemple, un distributeur à la hauteur, agi txedmeḍ lkod-inek, mais llant les caméras de surveillance, mais ur t-yukren, ad t-id-akren la photo. Mais dagi, c'est tellement sécurisé, même bab la carte-nni ur yettɛeqqay ara lkod-ines. Ah, voilà. Wagi d imir n ubrid-agi. Imir n ubrid-agi yexdem aṭas, aṭas. Akka tettwayem, meḥsub, deg trottoir-agi, yab ad jehayet, meḥsub les piétons, ad ttazzayen, xeddmen l'excès de vitesse, aṭas les accidents. Meḥsub aṭas ay yekkaten apuṭu-ina plus loin. Mbeɛd imir n ubrid-agi, iḍeyb idrimen, mbeɛd fkan-as-d idrimen, yexdem adudan i les piétons-agi, ilimiti-yasen la vitesse, mbeɛd gran-as-d aṭas n yidrimen, yexdem-as igudrun i ubrid-inna. Yaxi, tamurt n taqacuft, axi. Voilà, akka tettwayem, yeɛni, ṣṣifa, ccbaḥa akked ṣṣifa, yernu tessen ad tɣenni, yumeɛna meskint, wwin-tt-id di yeḥbes. Ihi acu tebɣa ad txedmeḍ? Akken s-inna winna, yella di lemtel win akken yeṭṭef inijel, mi d-yufa ssebba yewḥel, ad tt-yerr iɣimi. Ini-as yiwen d achanteur daɣen, yiwen n kuzay akken i qqaren-as Omar Zɣud, amek i s-iqqar akkenni, ufiɣ amcic yettḥeyyaṛ, twehmeɣ d acu t-yuɣen. Ay d-ihedder, yettru, tebɛent-id iɣerdayen. Afrux yebɣa ad isew, iɣunfa iberriqen. Muqel tura. Meskint. Ayaw a lɣaci, les soldes, les soldes a lɣaci. Akka tettwayem ibanan s 600, meḥsub 60,000. Ay lɣaci, d les soldes, akka tettwayem ṭumaṭic 120 kilomètres heure. U mazal a lɣaci, awi-yas, awi-yas ticcert, ticcert en excès de vitesse, 1400 dinars, ay atmaten. Ma akka tettwayem timellayin, bdit la matricule uɣet Tizi Wezzu. Ma d akka tettwayem sserdin, il est à 800 kilomètres des côtes algériennes. Amek tebɣa ad teččeḍ, yeɛni, ya Rebbi, amek tebɣam ad teččem? Yukan kan xedmen yiwen upanu, yiwen upanu, ad s-semmin, par exemple, interdit. Voilà, interdit de manger, tout simplement. C'est trop. Wellah ar bezzaf. Arwi, arwi, balak, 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 balak. Sérieux. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, tasa ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.